Just selles Tartu Ülikooli uues Delta hoones asuvas digitehnoloogia keskuses saavad kokku kõige ägedamad noored häkkerid, et murda sisse kooli, haiglasse ja muuseumi. Seitse meeskonda alustavad 7 tundi kestvat häkkimise maratoni. Yes. Vaadates nüüd noori tuleb hirm peale küll. Ma arvan, et ma jään heade häkkerite poolele. On mingid mõtteid. Käib tihe rebimine. Häkkimine päris keskkonnas on ohtlik, aga siin on see ohutu. Mõtled enam pole, mida teha. Ja. Või eesmärk on võita lihtsalt. See CTF ehk Capture the Flag ei ole mitte niisama kuldvillaku stiilis mõõduvõtt, vaid kõik tiimid sattuvad siin vastamisi reaalsest elust inspireeritud väljakutsetega. Mida? Siin kõvasti pusimist on. Me oleme praegu esimesel kohal. Mida? Siin on suurepärane näide sellest, kuidas kellegil võib väga kiiresti seis muutuda.